Thank you for the compliment. Aina ngasi ke mai pak pasai khoi punam posimbi ri vai sor mapu Allah ge thojan dagi ne ne lojai loina loina na khetri gaw ge praja polling ni phuga tarukta made khungang kunthra da kundali ta minari ba aingon da bahut pirakhi ba made pirakta ba thidana khetri gaw praja punam ke mai pak pani made downtrodden voiceless singe mai pak pani aina lojai made ge lai khedraba marhum ai ge pana ningzaramba afaba makhan ge samasama manaba samasama sumsoi shoidana maki semba ngamgani haiba wakhan do soidana maki thabak onthokpa ngam ओइजगे हाइना ngasi mai pakpagi tanja sidai media gi thongda phongdoksare khwaidagi han tawgodoba thabak tagi vision khetri gauda made youth policy da yaw ke basing do ichfedan magi thabak onthora kan loina loina khwaidagi maru oriba basic necessity havede khogi napsa made narega ani sida maru oiba focus thamaga ching tha kun manga gi ngasi khetri gaw gi matlaga leiriba se objective political authority leirabani na karai da mang khibano karamaina mang khibano haibana chingba sing do thijallaga masigi chapchaba wayel ama phangnana ba khwaidagi hana tawgoda thabuk sing manung dam oigan NPP na logodo fireba do khoi vote kar ava NPP ge legislature sing with the national president yauna being a part of NEDA state ki leader na decide to bangamoi masi central leaders ma khai gi high command ge sumsoi shoidana interference da kar la kani have say gi thazabane aduga NPP na definitely state ki interest state asida leiriba praja ma khai gi interest soidana ma ge fireb lorkan ekoina live ke fireb to dum manim the armed forces special power act 1958 have say draconian लोमा खंग दे बसे कोलोन खंग रबो वफम नै मसिन नै खोयल हो फुरुप सा कया अमा के पुनसि मांगख्रबने अन हाइरिबा एगसे मतम ग चुना चानद्रबा एक अमा ओइबनिना हाइरिबा एक अफासपा के मयोक्ता एनपीपी न लौखिबा फिरेबा दो होंबलितना अदुमक लेपकने लाकदरबा सही मंगा असिदा सुमसोइदना हान पानखिबा एमएलए सिंग तौरमदबा सिंग दो आइगे पेरिटदि मदु ओइररोय अवनबा मसोइदन मगे उबा फंगने अदुमने थमजगे